Assalamu alaikum. Aijja 8 tarík Epril 2025, mongolbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Aikkafor manúic ókkol aste aste Rengunor uzu córiyore zargói de zana giyé. Arkanot larái óiye de zaga ókkolor mazé hána faní loi pablik ókkole becá-becí hoctho fadde zana giyé. Arkanor thon Cópru mazé Mog bagi militari larái abaró zobordos soledde zana giyé. Fura Bormar mazé busal óiye de héçe 3500-or uore manúic moriyóre héndilla becá-becí gail óiye de zana giyé. Bormar mazé busal óiyore hóti óiye de hítarare modot goríbolla Uróppa somakkáttu abaró 10 miliyom yuro dan goríbo de zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo de óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uare céc foijjonto saibólla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Aikkafot asé de pablik ókkole Mog bagi militari larái zobordos solonor karone ar Mog bagiye pablik ókkolore dóriyore Mog bagit golibolla saf dedde yíanolla bóli pablik ókkol aste aste Rengunor ikká gór bari loi córi zargói de yían zanaiyé. Héndilla tarár dami mal ókkol Rengunor uzu aste aste córai loi zargói de yían Aikkafor bacinda ókkole zanaiyé. Arkanot Mog bagi militari larái ónor karone pablik ókkol ek zagattún ek zagat zaiyóre asróy loiyé de hítara nizor elakar mazé wafes firi ónor fore hána faní loi becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Arkanot Cópru thonor mazé Mog bagi militari loi abaró zobordos larái soledde héçe militari sorkare jet plane loi héndilla drone loi hámla goríyore pablik ókkolore gail goríyore pablik ókkolor gór bari furi zargói de hétolla bóli Cópru mazé asé de pablik ókkol becá-becí perecanit ar sintat asé de zanaiyé. Fura Bormar mazé giyói de 28 tarík Marec 2025-ot busal óiye de héçe 3514 zon manúic moriyóre 4809 zon manúic gail óiyore héndilla 200-or uore manúicor aij foijjonto honó kús hóbor no fa de zanaiyé. Giyói de 28 tarík Marec 2025-ot Bormar mazé busal óiyore becá-becí manúic moijjé ar becá-becí hóti óiye de hítarare modot goríbolla bóli Uróppa somakkáttu yuro 10 miliyom abaró dan gorí zaibou de yían Eprilor 7 tarík zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor uare ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.